NBS, no? Opo. Look at your baby. Baby. Look at my baby. Brother lang, B. Brother lang, B. My papa. Yeah, sige, ano, iyak ka na. Hindi mainit, pawisin kami. Ay, sa bagay, ito po. Pamisin din. Bababos? Kaya huwag mo na lang bayaran kasi ihapon na naman ang business. May pagkukuha na. So, kaya ko lang nag-iwas. Basta mag-assess ka kay Ana. Nauna si Ana. Ngiti. Hello. Ngiti. Mommy is here. Hello. Lagbi namin. Magdugo. Ha? Ano siya, station. Ay, hindi naman. Labas. Pero bihira lang magawang yakin. Bukas mo ba? I can see you from blue. Hello, B. You look cute. Yes. Hello. Happy birthday. Ay. Ay, so cute, baby. Oh, so cute, baby log B daw. Cute. Hello. Cute niya. Hello. Nandito pa yun yun. Hello. Hello. Hello, baby. Hello, baby. Ay, sus. Hello. Hello. Take a picture, yes. Ay, picture. Hello. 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 Picture. 1, 2. 1. Yeah. Teka na lang. Love me. Sabi mo, dede. Dede mo, dede. Love me. Kay mami. Love me. Ang cute. Baby. Ate. Baby. Ah, baby. Wala na yung baby dito. Saan yung baby dito? Saan yung baby dito? Look at mommy, baby. Ayun, may bubbles. Bubbles. Oxygen. Bakit may puti sa dito niya? Oo, kasi nag-ventilator siya eh. Nagda-dry yung lips niya. Hello. Mami. Opo. Hello. May umukupan. Ganto. Balat niya yan. Opo, balat niya. Ay, cute na rugby ko. Pogi na naman. Ay, sus, ang tangos ng ilong mo. Ay, sus,